Le premier poème. Que d'eau déshérités. Ah oui, oui, d'abord, excusez-moi. Absolument. Перед подписью будет «Я вас люблю» и прочее. Подойди к окну, штору черную отодвинь. У незрячих любимое время суток — ночь. А излюбленный звук — зеленый, с отливом в синь. Бирюзовый — точно, мыльной водой в тазу. Цепенеет небо над Третьим Римом. Вспять поползли планеты. Видимо, бирюзу бережет Всевышний, чтоб было нам слаще спать. Ну и черно-белый такой оборот берет, прямо спасу нет. Помолился бы кто за нас. Персифонин — домашний зверь, саблезубый крот. Поднимает к звездам подслеповатый глаз. Что он видит там? То же самое, что и мы. С той разницей, что не строит гипотез, не тщится с дрожью связать бесплодную ткань зимы с облаками, стынущими в окне. И не верит, что мироздание — верфь для больших кораблей, предназначенных плыть во тьму. Пусть медведка, жужелица и червь хриплым хором осанну поют ему. Только наш лукавый, прелюбодейный род никому не прощает своих обид, возвращаясь рыть подземельный ход, уводящий в сумеречный аид. Que d'eau déshéritée dans les fleuves et les nuages. Que de prose. Ah, c'est ça la planète. D'accord. Yes, and the between the first and second, so I was the first. Avant la signature, il y aura « Je vous aime », etc. Va vers la fenêtre, tire le store noir. L'heure favorite des non-voyants, c'est la nuit. Leur bruit favori est vert, tirant sur le bleu. Turquoise? Oui, précisément. De l'eau savonneuse dans une bassine. Le ciel de la troisième Rome se fige. Les planètes rampent à reculons. La couleur turquoise est sans doute préservée par le Très-Haut afin que nous dormions mieux. Mais le noir et le blanc nous envahissent aussi, au point qu'on ne sait plus où se mettre. Quelqu'un devrait prier pour nous. L'animal familier de Perséphone, la taupe, aux dents de sabre, lève vers les astres son œil myope. Que voit-elle? La même chose que nous. À cette différence près qu'elle ne bâtit pas d'hypothèse, ne s'efforce pas de lier en frémissant le tissu stérile de l'hiver, aux nuages qui gèlent dans le cadre de la fenêtre. Elle ne croit pas que l'univers est un chantier naval où on construit des grands bateaux destinés à naviguer dans les ténèbres. Que la courtilière, le carabe et le ver en chœur rauque célèbrent son Hosanna. Seule notre race perfide et adultère ne pardonne à personne ses rancœurs, et creuse obstinément son passage souterrain qui conduit à la pénombre de l'Hadès. Еще одно. Сколько воды сиротской теплится в реках и облаках, и беспризорной прозы, и суеты любовной. Так несравненно падшая жизнь, что забудешь и слово «как», и опрометчивое словечко «словно». Столько нечетных дней в каждом месяце, столько рыб в грузных сетях апостольских, столько боли в голосе. Так освещают земной обрыв тысячи серых солнц. Выбирай любое. Только его не видно из глубины морской, где Посейдон подданных исповедует, но грехи им не отпускает, и ластится океан мирской к старым, не чающим верности всем четырем стихиям, воинам без трофеев. Влажен, угрюм,
Не смел вечер не возмужавший, а волны все чаще, чаще в берег стучат размытый. И не умер еще Гомер, тот, что собой заслонял от ветра огонь чадящий. Donc je vais lire maintenant le texte page 42 pour les personnes qui suivent. Le texte qui va jusqu'à le feu fumant, puisqu'après on a un deuxième poème qui suit, mais il n'y a pas d'astérix signalé. Que d'eau déshéritée dans les fleuves et les nuages, que de prose orpheline et d'agitation amoureuse. La vie déchue est incomparable, au point d'oublier le mot « comme » et l'aventureux adjectif « semblable ». Que de jours impairs dans chaque mois, que de poissons dans les lourds filets des apôtres, que de douleurs dans la voie. Le ravin terrestre est éclairé par des milliers de soleils gris. Choisis celui qui t'agrée. Sauf qu'on ne le voit pas du fond marin où Poséidon confesse ses sujets sans les absoudre. Et l'océan du monde réclame des caresses aux 4 vieux éléments, peu soucieux de la fidélité. Guerrier sans trophée, le soir qui n'a pas mûri est humide, sombre, incertain. Et les vagues frappent avec une obstination grandissante la rive détrempée. Et Homère n'est pas mort, qui de son corps protégé contre le vent, le feu fumant. Merci bien. Mesdames, Messieurs, la page 42, si vous suivez, vous pouvez mettre 3 astérix ici avant la ligne. Parmi les fleuves longs, on a arrêté 3 astérix. Donc, le poème suivant, c'est Среди длинных рек, среди пыльных книг, человек песок ко всему привык. Но язык его вспоминает сдвиг, подвиг, выцветший черновик, поздний запах моря, родной порог, известняк, что не сохранил отпечатков окаменелых строк старомодных рыжих чернил. Где, в какой Элладе, где смерти нет, обрывает ландыш его душа и глядит младенцем на дальний свет из прохладного шалаша. Выползает зверь из вечерних нор, пастушонок молча плетет венок, и ведут созвездия первый спор. Кто волчонок, а кто щенок. И пока над крышей визжит Норд-Ост, человечьи очи глотают тьму, в неурочный час сочинитель звезд робко бодрствует, потому что влачит его океан, влечет, обольщает, звенит, течет, и живой земли голубой волчок колыбельную песнь поет. Parmi les fleuves longs, les livres poussiéreux, l'homme, sable, s'accoutume à tout. Et sa langue se souvient des écarts, des exploits, des brouillons décolorés, du parfum tardif de la mer, du seuil de sa maison, du calcaire qui n'a pas conservé l'empreinte des lignes fossilisées, de la vieille encre rousse. Où, en quelle Hellade, dépourvue de mort, son âme cueille-t-elle du muguet, et sous sa lutte fraîche dirige-t-elle un regard d'enfant vers la clarté lointaine? La bête rampe hors du terrier du soir. Le pâtre tresse une couronne au silence. Et les constellations entament leur première dispute pour distinguer le chiot du louveteau. Pendant que le noroît hurle au-dessus du toit, les yeux humains avalent les ténèbres. À cette heure indue, l'inventeur des étoiles veille timidement, car l'océan l'attire, l'entraîne, le séduit, résonne, coule, et la toupie bleue de la terre vivante chante une berceuse. Окей, la dernière. Погоди, зачем ты себя калечишь, не к иллюминатору самолета прижимаясь, а к воздуху? Бисер мечешь перед черти кем. Если в жизни что-то и существенно,
то совсем не то, что от рождения выдано, а иное. Плач ночной, сигнал электронной почты, безотчетный, слабый, как все земное. Где-то волк завыл, где-то лев прославил дольний мир, захлебнувшийся в аквавите, где-то рыжий лодочник цепь ослабил, отвязал, шестом оттолкнулся, вытер лоб платком и веслом, ударяя грубым, воду мертвую, ту, что не стоит трогать, ускользает вдаль и идет на убыль, нелюбимый раб. За вином должно быть, ни беды не знаю, ни приговора. Легкий прах сливается с тяжким взмахом, и в котел притихшая терпсихора добавляет перец, корицу, сахар. Исчезает лодка за поворотом. Зелье пробует муза, вдыхая жирный дым костра, не зная еще, чего там не хватает, ладана или смерти. Attends, А, да, еще одно. attends. Pourquoi te fais-tu du mal en pressant ton visage, non contre le hublot d'un avion, mais contre l'air? Tu jettes des perles au diable, c'est qui? S'il y a quelque chose d'important dans la vie, ce n'est pas du tout ce qui nous est donné de naissance, mais plutôt un pleur dans la nuit, un signal d'un courriel, vague et faible comme tout ce qui appartient à cette terre. Un loup hurle quelque part, un lion glorifie le monde d'ici-bas, noyé dans l'eau de vie, quelque part, un batelier roux détache la chaîne de sa barque, s'écarte du quai, s'éponge le front avec un mouchoir. Frappe d'une rame grossière l'eau morte, cette eau qu'il ne faut pas toucher, et s'éloigne, ça me nuise. Esclave mal aimé, sans doute va-t-il chercher du vin, ne connaissant ni malheur, ni condamnation. La poussière légère se mêle aux gestes lourds, et Terpsichore, soudain, silencieuse, jette dans son chaudron poivre, cannelle et sucre. La barque disparaît dans un tournant. La muse goûte au breuvage, respirant la fumée grasse du feu, ne sachant pas encore s'il faut rajouter de l'encens ou de la myrrhe. Le dernier poème, je propose avoir quelqu'un rêve de lire en anglais pour terminer. En anglais, non. Non. En russe. En russe, En ok. anglais après. C'est nécessaire. Parce que en russe, c'est peut-être mieux. Ça sent mieux quand même. Oui. Льет время дождь. Льет время дождь, как бы твердящий. Верь, ни в яме не исчезнешь ты, ни в шуме родных осин. Но умирает зверь, звезда, волна. И даже Бродский умер. То жнец, то швец, то в дудочку игрец, губа в крови, защитный плащ засален, уже другой, еще живой певец. Растерянно молчит среди развалин. Не хочет ни смеяться, он ни выть. Латынью пахнет в каменном тумане. Ну что еще осталось? Все забыть и все назвать своими именами. Но в этот час безлюден Колизей. Лишь на стене чернеет в лунном свете послание от неведомых друзей. Мы были здесь, Сережа, Алик, Петя. Ну, по-английски. Non, non. Non, je pense qu'il faut mieux rester sur le russe, sur la langue russe, sans mettre, puisqu'il y a l'anglais. D'autant plus que la traduction en français que j'ai lue, je ne connais pas la traductrice, mais je voudrais quand même signaler, je ne comprends malheureusement pas le russe, mais la traduction est en français magnifique.